Sakbay ti panagreira digiti mobile phones, online games ken social media. Nabayag ang nagari digiti ubing iti kalsada. Agawid da kaliti pagtaenganda iti agsipnget nga adagasgas digiti tumeng ken sakada. Nga maduti agkuna nga itilaksid kadagiti asugat sa bali ti ragsak nga impaay tinaglabas. Iti ili ti Nueva Era, arig na nagsubli ti kinaubing da digiti nataengan. Dagiti met o ubing, napadas da digiti dati a paborito ngay ayam digiti naganak da babaen ti laro ng lahi a paset ti panakarambak ti Tadek Festival. Sige ma! Sige ma! Simboku dati ako na isa. Digiti ubing, masyado daunay nga digiti social media, malipatan dan di physical nga activity dan luma. So masapol nga may subli ko madigito, kung aware da ka digito. Kati digiti ubing, lalo digiti Generation Z nga makunan, halos kita agay ayam bilas ko yun, nakatugaw dalatan, puro gadgets. So medyo ma-compromise yung physical, naglali din mental da. Uray naka-blindfold digiti a babae, impakat dati na ingda nga agsara kaditi na parukata na buryas iti pig rodeo. Ang dalawang baboy ngayong araw na ito. Tiungek wen noon ni dati nagserbi agay tapnon magamatan da ida. No siya sinuman ti umuna makatiliw kadakwada, agawid da kas hog razor gaputakukodan ti buryas ken anda pa ipasurot na feeds. At yaman kami sir, pagdamot pamuunan ni sir. Ano si sikreto ma'am, abay natin ano yung suya ng tiniw dito eh. Nakutas kami yun sir, nalalapos ni na alam. Kanayin kayo makilablakan. Katalang sir. Dakkel ti may tulong na sir. Kasi tanyan lang ro na ko babae. Babaling ko mo nga mabaling kung nga pangganakan sir. Nalaos si panagyaman ni kini Apo Mayor ni Apo Mayor sir kana. Daytoy ket kang kanayon dalata nga ipapaaramid kanya mi sikog pa idi sir. Testa daytoy ket siyempre malipatan dagiti ubing ti dadto mga sir cellphone ka sir. Adupiti sa baling aktibidad tinang paragsak kaditi residente ken bisita kasti sports competition. Saan met ana ilaksid digiti Manalon, gaputan na ikanda ti gundaway anang ibida kaditi muladan at nateng ken prutas iti kompetisyon a pinaka. Makita ditoy digiti higante asanja at tiddo katarong ken dadumapay. Pagkakaroon kami mo may dito sa fiesta, kamaragsakan kami, kamaragsakan kami. Unity day dito ka dito eh. Maragsak. Every time magsubli kayo dyan Hawaii, mama ng mag-miss yun dito Pilipinas. Agalat ko yung norte. Pinaragsak ni Nueva Era. Malaksid ti nostalgia, excitement ken ragsak na impaay digiti na dumadumang aktibidad nariknapay ti panagkaykaysa iti ili. Iti baet ti panagari ti modernisasyon, makuna nga dapay laing lugar digiti banag manipod iti naglabas. Tilaing na sken ket saan tayo amalipatan ida, ken ammo tayo nga apresyaren digitoy uray kasano ti kasimpleda. No adagundaway mo asubyanan ti naglabas ka Solid North, anyamet nga ay ayam ken aktibidad ti kayat mo manen ang mapadasan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.